Dan di antara keenam orang ini, gue cuma kenal sama si Burhan yang perannya dia tuh sekarang sebagai si sopir ya. By the way, waktu itu si Burhan ngontak gue kan, minta bantuan buat ngehandle acaranya dia, sekaligus buat nemenin si sepupu perempuannya yang karena katanya sih ini tuh camping pertamanya dia ya, jadi harus spesial lah gitu. Dan karena gue yang udah lama banget pengen ke Ranurgulo ini, tanpa berpikir panjang langsung gue yain dong, kan sayang kalau dilewatin ya nggak. Jadi lo gue berangkat sama si Burhan, Banun, Mael, Saseh,